азаматтар, құрметті қазақ елі. Мынау еліміздің басына келген індеттен аман-есен арылып, барлығымыз өз жұмыс орындарымызға оралып, әрлық жанұяда береке бірлік бақыт болсын деп Шығыс Қазақстан композиторларының атынан соның басы болып сіздерге ән жолдаймыз. Ол ән Тарбағатай таулары. Жаңбыр жауып өткенде жаңарама шаңмасын самал тербеп кеткенде көкжиектен ұшқасқан көл жеткесі салмағы Алтай мен қостасқан Тарбағатай таулары Сиген гүлдердей құлпырған Арманың шыңына ұмтылған Ертеңді елсенер ұрпақы Білімге өнерге ұмтылған Әр күнің өнеге сабылы Нұрлыған жанымды санылы Арманым қиясы шақыра, алысқа қанатым қалыда. Шолпылып шолпы таңғанда, тау түнге малынғанда, сол сәтті сенде еске аларсың, жүрегің сарылғанда. Gülümde yapbaq balaranın, külümde kıymay karağanın, Kulgulat durdun, hoş tasarda, jelbire vuranın.